Aia ʻo ia i Kūʻaihelani, ua lawe ʻia ʻo ia i laila e Kūwahailo i hānai nāna. A inā ʻo nei kāne āu e hoʻohihi nei e Kuʻulei, a no Kūʻaihelani mai, me he mea lā, ʻo kō kunāne akula nō kēnā? ʻAʻole naʻe hoʻi wau e ʻāwīwī i ka ʻōlelo ʻana aʻe pēlā. Iwa, nīnau maila ʻo Hina i ka makuahine. A laila, he, ke, he kaikunāne ʻiʻo nō koʻu aia i Kahiki ʻo Kūʻaihelani. ʻAe akula ka makuahine me ka ʻōlelo ʻana aku, E kaikunāne kou i laila, aia i laila, ʻo kaʻu hiapo nō ia o ka hānau ʻana. Hemo nō ʻo ia mai loko aku oʻu. Lawe ʻia ʻo ia e Kūwahailo me ke kauoha ʻana mai o ua kupuna kāne akua nei o ʻoukou. I noho wau a hānau i kaikamahine, e laʻa ia keiki aʻu i wahine pālama nō kāna hānai. A ma mua o koʻu Kūwahailo hoʻi ʻana aku i Kūʻaihelani, ua hea iho nō ʻo ia i ka inoa o kāna hānai ʻo Kūʻaikauakama. A maliʻa, ʻo ia nō kēia kū a ao e kā māua kaikamahine i hōʻike maila. Ka lohe ʻana o Hina i ka inoa o kona makuahine i hoʻopuka aku ai, ʻo ia ʻo Kūʻaikauakama, ua ʻano ʻē aʻela kona helehelena a kūlou ihola kona poʻo i lalo. A liʻuliʻu, a ea aʻe hou aʻela ʻo ia i luna a pane maila i kona makuahine a me kona makuakāne. ʻO ka inoa āu i hōʻike maila, ʻo ia ʻo Kūʻaikauakama, ʻo ia ka inoa o kuʻu kāne. E like nō hoʻi me kaʻu i hōʻike aku nei iā ʻolua. Hele a mea, ʻo ia nō kēia i hōʻea mai nei i kēia lā ihola ma luna o ka lihilihi o ke ānuenue i kuʻu wā e ʻaoʻao ana i loko o Hiʻilawe. A laila, ʻo kāu kaikunāne haku nō kēia i kiʻi mai nei iaʻu mai Kūʻaihelani mai ʻo au ka wahine. Aloha wale kā hoʻi. A i ʻole he kū ʻokoʻa nō paha kēia? I mea e pau ai ke pōhihihi no kēia mea e Kuʻulei, e kāhea aʻe māua i kō kahu. ʻO ia hoʻi kō kahuna ʻo ʻAniʻani, wahi a ka makuahine i pane mai ai i ke kaikamahine. He aha lā hoʻi? I pane aku ai ʻo Hina i ka lūauʻi makuakāne, o makuahine, me ka ʻōlelo ʻana aku nō hoʻi, E kāhea ʻiʻo aku ʻolua iā ia. Alia, o, a laila, na kekahi o lāua nei e kiʻi aku i ke kahuna. Huli aʻela ʻo Hina a ʻōlelo aʻela i kekahi o kona mau wahi kahu wahine e kiʻi aku iā ʻAniʻani. ʻO ka manawa nō hoʻi ia a ua kahu nei e haʻalele iho ai iā loko o ka hale a kiʻi akula i ke kahuna. ʻOiai nā kahuna, ʻoiai nā kahu wahine nei o ke aliʻi wahine ʻōpio e hele aku ana no ka hale o ke kahuna, ke ʻike ʻē wale maila nō ia i ke ʻano o ka huakaʻi a ua wahine nei e hele aku ana. ʻOiai, ua puka maila ʻo ia i waho o kona wahi pūpūpū hale a nānā aʻela i ka lele o ke ao. A ʻo ia kona wā i ʻike mai ai i ke kahu o ke aliʻi wahine e hele aku ana. A hōʻea ka ʻelele wahine i mua o ua kahuna nei, a ʻo kona wā nō ia i nīnau mai ai. I kiʻi maila ʻoe iaʻu e hele i kahi o ka haku o kākou? ʻAe akula ke kahu o ke aliʻi me ka hōʻike ʻana aku o ua kahu nei na ke aliʻi wahine ʻo ia i hoʻouna aku. ʻAe, wahi a ke kahuna i pane mai ai me ka ʻōlelo ʻana mai, Ke hōʻike mai nei i ke ao nei, i ke ao o nei ʻauinalā i kāu ʻōnohi. Ua loaʻa ka inoa o ka moa ʻulahiwa aliʻi e kau nei i luna o ke aliʻi wahine. Eia lā, ʻo Kūʻaiau, Kūʻaikauakama, ua hōʻike mai ke akua i nā mākua o ke aliʻi wahine. E kala wale nō hoʻi ke aliʻi wahine i ʻike ai i ua inoa lā i kakahiaka nei i ko ʻoukou wā i loko o Hiʻilawe. ʻO kahi naʻe mea i koe, ʻo ia kēia. ʻO ke Kūʻaikauakama nō paha, nō paha nei aliʻi, he, he kaikunāne haku o ka hānai a kākou, a i ʻole he kūʻokoʻa nō paha kēia. Ma kēia wahi, ua hūnā, ua hūnā ke akua mai ka ʻike aku a kuʻu lau i lihilihi, oh, kuʻu lau lihilihi maka. He nui nā kū o Kūʻaihelani, hele nō hoʻi ʻo kuʻu aliʻi hānau hiapo kēia. Hele nō hoʻi a ʻo kuʻu aliʻi hānau hiapo kēia i kiʻi mai nei i ka pōkiʻi kaikuahine ona i wahine nāna. Ola kākou nā kānaka. No laila, e hele aku au e hōʻike i kaʻu ʻike. ʻO ka hele maila nō ia o ua kahuna nei me ke kahua wahine o ke aliʻi a hōʻea i ka hale o ke aliʻi wahine ʻōpio. Iā lāua nei a kū ma ka puka, ʻo ke kuʻi ihola nō o ka hekili, o ka hekili a ʻōlapa ana ka uila. Kahe maila ka leo o ke aliʻi wahine ʻōpio mai loko mai. Komo mai! Komo akula nō hoʻi ʻo ke kahuna a noho i loko. A ʻo ke kauwahine aku nō hoʻi o ke aliʻi a noho ana i loko. I ia wā, pane maila ka makuahine aliʻi i mua o ke kahuna, Ke hoʻouna aku nei kou kaikamahine haku iā ʻoe. E hele mai ʻoe e māwehewehe aʻe i kēia wahi hīpuʻu. ʻO ia hoʻi, Ua haʻi mai nei nō ke aliʻi ʻo ka inoa o ke kāne i hoʻolāʻau ai kona manaʻo ʻo ia ʻo Kūʻaiakauakama. A e nānā mai ʻoe, ʻo kuʻu hiapo nō paha kēia Kū i kiʻi mai nei i ka pōkiʻi kaikuahine i wahine nāna, ʻo wai lā nei Kū? Kūlou ihola ke poʻo ʻAniʻani i lalo, a hala he wā liʻuliʻu wale. I ia wā, ua Aʻela kona poʻe i luna, a pane akula i ke aliʻi wahine me ke aliʻi kāne, ʻAuhea ʻolua e oʻu mau haku, e hōʻike aku au iā ʻolua i kaʻu wahi ʻike. Nā mea ua something? Ua hōʻike ʻē mai nei ke Akua iā kākou i ka inoa o nei kupua i hehi mai ai, i hehi mai nei i ke kapu o kuʻu wahi hān, o kuʻu hānai aliʻi nei, ʻo ia hoʻi ʻo Kūʻaikauakama. ʻAʻole kākou, ʻaʻohe o kākou pōhihihi i koe ma ia wahi.